Ni thaizing i phung a kan chimtu ding kan pastor nu hi Pastor Hniang Ṭial a si i amah chuahkehnak hi Hakha peng Dauchim khuami a si. CCU in sianginn a dih hnuah atu ah caantling rian a ṭuannak cu Peniel Baptist Church ah a si i tulio ah HBA ah Women Secretary a kan ṭuanpiaktu a si. Kan nu le vialte i kan nu bik, kan pastor nu a si i ni thaizing ah caan van kan pek khawhmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha tawi tein van langhter ta kan duhmi si. Hi bantukin MNL Tipil Khrihfabu nan sinah Pathian bia i ruahṭi khawhnak caan ka ngeih ka hmuh ve tikah hin ka lawm taktak i ka phanh balnak caan ka hman balnak Khrihfabu a si lo caah kei cu ka voikhatnak a si. Ka caah hin a sunglawi tuk timi te kha hmaisa vun chim tak ka duh. I nan tlangtar hi a rak ṭha tuk i amah belte nan hakkau tak ka ti. Ca pathum zong zong in nan hun tar tikah hin a zei hi dah khi ka rel hnga le ka chim hnga ti hmanh khi i chim zia ka thiam lo. I rel lo tu khan ti ka rak um lai i keimah nih ka vun rel duhmi te caang khat tu kha ka vun bet chih lai. Korin cakuat pakhatnak dal 15 caang 19 Korin cakuat pakhatnak dal 15 caang 19 tu kha a bawmtu ka rak rel chih lai. Khrih nih a kan pekmi ruahchannak hi atu kan nun chung ca lawng hi a si ahcun mi vialte lakah zaangfah awk a tlak bik cu kanmah hi kan si hnga. Te kha kan tlangtar a bawmtu ah vun i chap ka duhmi te si. Hlaremh kan ngai ta rih lai. Ka. Mino pawl nan hlaremh ngaih a nuam. I atu lio hi kan chan le kan caan sining zoh tikah hin pumh a hun si ṭhan ah hin mino hi khoi ah an kan sakpiak kho te hnga ma ti khi ka ruat ngaite. A ruang cu khuazakip ah khan phanh zong kha a hun si. Khelkhat lei in tangkua a kai dingmi pawl, tanghra a kai dingmi pawl kha nungak tlangval an hung si dih cang i hoi ah kan sakpiak kho tu ah an hun i cang dih cang. I caan chia chungah kan um lio caan ah mino tampi nih Pathian thangṭhatnak hla na kan sakpiak hi nu le pa kan i lawmhnak pakhat chungah aa tel vemi a si caah mino vialte nan cungah kan i lawm ti te kha van chim tak ka duh. Lunglawmhnak kha sau deuh in ka vun chim lai ka ti nain keimah caan kha a si dih rih lo caah khan tawite lawng ka vun langhter i atu hi 11 a tling rih lo. I 12 tiang tal pumh lo cu nan siarem thang lai tiah ka ruat lo i a sau deuh si zongah khan keimah palh a si te hnga lo. 12 tiang cu pumh ti kha si ko cah khan te sau deuh te zong khan ka chim sual a si le ngut lo ten ngut lo ten ka ti tikah khua a lum cang tikah khan ngut a fawi tuk i ngut ahcun mi nih bia an chimmi zong kha a lu le taw hngalh si ti lo i ngut lo tein nan um khawh chung cu ngut lo tein ngaih khawh kan i zuam hna lai ti kha vun sawm kan duh hna. I kei hi nan ka thei lai tiah ka ruat lo. A ruang cu Peniel Tipil Khrihfabu khi kan kolam ah khin ka rianṭuannak cu a si i a hmasa bik ka rianṭuannak zong a si i ka ṭuan zungzalnak zong mah khi ka te khi a si. Asinain Khrihfabu dang he i hawikomhnak le pumhṭinak hi ka ngei kho tuk lem lo. Cu bantukin Emmanuel Khrihfabu hi caan thiah zong khan an hmang ve lo i ti. Caan nan vun ka chiah i kaa lawmh tukmi pakhat te vun chim ta ka duh. IGBA Women Secretary ka ṭuannak hi atu hi kum hnihnak a si. Kum hnihnak a si i ni kum kha cu pumh khawh kha a si lo ruangah khan ahohmanh kha kan i thei kho hna lo. Rawl kan chuang COVID center volunteer caah khan rawl kan chuang i thlali chung bak te rawl kan chuang. A donghnak cun ka dam pah lo tikah khan rawl chuan ka celh lo tuk i rawl chuan ruah ma HBA cun ka ṭhut ka ti ka zai. Ti duhmi cu kha kan hmaika chuakmi rian paoh kha kan rak ṭuan ve i Khrihfabu he i pehtlaihnak zong kha kan ngei kho lo. Kan nu le hna he theihhngalhnak zong kha kan ngei kho lo. Tukum cu pumh khawh a vun si i kaa lawmh ning cu an ka theih ve cang lai ka ti. HBA kan ṭuannak chan te cu Hakha chung i Khrihfabu kip nih caan te nan hun kan pek i nan pulpit te hman khawhnak nawl kan ngeihmi te hi kan kan nih caah cun kan i hlawk bikmi si. I kei ka caah cun a sunglawi tukmi a si caah khan atu in pe ni ala ṭuan peng ko ning law hi caan hi ka hmu kho lai lo. Mah te cu ka vun ruah tikah hin HBA Women Secretary nan rak ka chimmi te kha ka lunghmuih ti te kha ka lunglawmhnak vun langhter tak kha ka duhmi si. I cu tiang cun vun si ko seh law. Ni thaizing caan i nan tlangtar hi aa dawh ngaingaimi a si i Jesuh Khrih kan ruahchannak ti kha a si i ruahchannak timi biafang hi ka uar tukmi si. Hi ka chim pah lengmangmi khi si i midang thazaang peknak a si zongah keimah pumpak ca a si zongah khin thazaang a ka petu bik biafang ah khin aa tel vemi si. Zumtu ka sinak i thazaang a ka petu biafang ah aa telmi a si. Sorry, thawng pakhat te ka vun thanh ta lai, thawngṭha chung ka luh hlan te ah. Tuzarh hi CBCWD Sunday a si. Tuzarh hi asinain kannih HBA ram chungah cun kan one year calendar kan rak suaimi ah khan May ni khat ti a si i hmaizarh tu khi kannih kan hmang lai. CBCWD Sunday cu hmaizarh a si lai i chun hnu nu pumhnak kha HBA nih kan tuah tawnmi Town Churches nubu khombai pumh kha a si lai i hmaizarh khi chun hnu pumhnak cu Nazareth Tipil Khrihfabu ah kan hmang ṭi hna lai. Cu ah cun kan nu le hna a si kho paoh nan rak i tel cio nak lai zong kha zaangfah nawl kan in duh hna i hika i nanmah nan pastor a simi Pastor Ṭha Par kha thawngṭha a kan chimtu dingah kan vun i fialmi si. I hmaizarh hmunkhat te kan i pumṭi hna lai i pumh caan kha suimilam pakhat ah a rak si te lai. Cute cu nan thinlung te ah vun kan chiah piak ulaw hmaizarh khi CBCWD Sunday kan nih Hakha Thawngchat a ummi hna nih hman pah tein chunhnu hmun khat ah kan i pum ṭi lai ti te kha thawng vun in thanh tak hna ka duh chihmi si. Ca zong kan rak thlah cang i kan thawngṭha chungah kan rak lut lai i atu i ka vun chim bantuk khan ruahchannak timi hi ka uar tuk bi biafang ah aa tel. Atu nai i tuan deuh ah khan hika kan chat pastor nih vun kan timi Pathian daihnak nan cungah um seh timi te ka uar tukmi si. Kei cu daihnak timi le lawmhnak timi le hnangamnak timi hi Khrihfa nun ah hin kan ngeih awk a si ti hi ka chim tawnmi a si. Mah cun ruahchannak kan timi le daihnak, hnangamnak, lawmhnak timi hi zumtu nih kan i ngeih hrimhrim ding khi a si ti i ka ruahmi a si i ka vun uar ngai. I ka uarmi tam tuk ai. Nan tlangtar zong ka uar, nan biakinn zong ka uar, nan pulpit cung i ka vun dir tikah hin kaa lunghmuih tuk ti kha ka vun chim ṭhan duh. I Bible cang thum nan i hun tarmi chungah khan kan vun zoh tikah Korin kuat hnih Korin cakuat 4 dal 16 in dal 18 kan zoh a si ahcun zumhnak in nun timi kha a tlangpi ah kan hmuhmi a si. Zumhnak in nun. Cun 4 in 1 15 a cung deuh kha kan vun zoh a si ahcun thlarau rothil tlak um chungin timi kha a tlang ah kan hmuh khawhmi a si. Cucu Paul nih Korin tipil Khrihfabu hna, Korin Khrihfabu hna a rak kuatmi hna a ca kha a si i cu chungah cun dal linak chung i kan hmuh khawhmi te kha a tlangpi kha ka vun langhter duhmi a si. Rom dal 8, Rom dal 8 chungah kan hmuh khawhmi cu caang 1 in caang 17 kha thlarau nun ti a si. Cun caang 18 in caang 30 tiang kan zoh a si ahcun hmailei sunparnak ti kha a tlangpin an vun langhtermi kha a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Peter cakuat pakhat dal 1 caang 3 in caang 12nak ah khan ruahchannak nun timi kha kan hmuh khawh i 13 in 25 i kan hmuh khawhmi cu nunnak thiang in nung u timi kha aa va i pehzulhmi kha an si. I hihi a tlangpi ka hun zoh hna tikah hin a tlangpi i an vun langhter ning khan vun langhter ve ka duhmi te kha a um. Cucu a pakhatnak ah kan zumhnak kan zumhnak te kha an pathum te nih khan an langhtermi a si i Korin a si ah Rome a si ah Peter cakuat chung an si ah khan zumhnak kha an rak langhter ciomi kha a si. Cu zumhnak cu Khrih thawng Khrih kan zumhnak kha a va sawh pinah khan cu zumhnak thawng cun kannih cu ruahchannak kan va ngeihnak ding kong zong kha an langhtermi kha kan hmuh khawh. Hebrew dal 11 caang 1 chungah zumhnak kong kha a vun ṭial i a dihlak in zumhnak kong kha Hebrew dal 11 chungah kan hmuh. Cu chung te ah cun dal khat dal 11 caang khatnak chungah zumhnak ngeih kan timi hi kan i ruahchanmi kan hmuh ṭheo lai ti i kan zumh le a taktak a ngaingai a simi thil kan mit in kan hmuh khawh lomi a um ko ti i kan zumh kha a si tiah Hebrew dal 11 caang 1 chung zongah khan a rak langhter ṭhiamṭhiam. I cucaah cu mit in hmuh khawh lomi a um ko ti i kan i va ruahchanmi a hrampi cu kan zumhnak kha a si ti kha Hebrew cakuat chung zong in kan hmuh khawh. I a tahchunhmi kha Noah kong zong in a tahchunh i a dang tampi zong khan a rak tahchunh na tein kha chung te ah vun char ka duhmi cu zeidah si ti cun Moses kong te kha a si. Moses cu siangpahrang siangpahrang a sinak, siangpahrang fa sinak, zei kan ti lai, lianngan sunparnak kha hmaika pi a um ko. Asinain kha thil vialte kha a zam tak khotu le cun siangpahrang nih dan tat lai le thinhun lai kha ṭih loin a zam tak khawhnak a ruang cu zumhnak a si tiah a ti. Chim duhmi cu ṭih a nung ko. Sihmanhsehlaw ṭih a nungmi hmanh kha ṭih loin a tuahter khotu cu a zumhnak kha a si ti kha Hebrew nih a langhtermi cu a si. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in James cakuat pahnih chungah kan hmuh khawhmi cu Abraham nih Pathian a zumhnak cu a zumh cu Pathian a zumh i cu a zumhnak thawng cun miding ah a cohlan a ti. Cu a zumhnak thawng cun miding ah a cohlan ti kha kan hmuh i cu miding i a cohlan lawng hmenh kha si loin Pathian hawi ah a cang ti kha James cakuat pahnih ah cun James chungah cun kan hmuh. Sorry, cakuat ka ti sual. I cucaah ruahchannak kan timi hi zumhnak aa tel lo ahcun ngeih khawh a si lo ti khi ka vun chim duhmi cu si. Ruahchannak timi hi Baibal ah tampi a um i cu kan ruahchannak a hung um khawhnak cu kan zumhnak ruangah khin a si. Ahohmanh kan hrinmi fanu le fapa hna hmanh khi zeihmanh a si theng lomi, bochan awk zong a tlak theng lai ti kan ruah lomi, a nunning kan zoh, a sining kan zoh, a zeizong te i kan zohmi khi vei nu le pa kan cawmtu a si te lai tiah kan i ruahchan lo kan ti hna. Aw cu bantuk cun ruahchannak kan timi hi zumhnak aa tel lo ahcun cu ruahchannak cu um kho lo ti khi kei ka hmuh ning a si. I cu he pehtlai in vun chim ka duhmi cu zeidah si ti si cun thong hnih le kum hra ah khan Japan ah ARI tinṭan ah HBN an rak ka thlah. Cu i ka kal lio ah cun keimah hi Japan nu he kan um ṭi khan khat kan si. Annih Japan khi an sining khi ka hei zoh ve hna keimah ka hawi zong kha a va um tikah khan kan kai lengmang i tinṭan cu kan kai lengmang ca kan cawng rian kan ṭuan caan ca kan cawn caan cu ahcun a donghnak ahcun zeitindah um kan ti a si ahcun a lung a dong a lung a dong ciammam i zeitihin tuahnak hi ka thei lo khi seidat ciah kan ti hama kawl holh vun hlan cun a seidat ciah Mah cucu pakhat a si i kanmah khaan pawng te a ummi Japan nu cu ṭhiam hi maticun a um ve ṭhan i i kholh le ṭawl hmanh khi a hmang ti lo a hnu cun. Mah cucu a ruang zeidah si tiah ka vun zon lengmang tikah khan a donghnak i ka hei hmuh khawhmi cu a ruang dang cu um ko mu a ruang dang kha va um ve ko na tein an um chung an ṭhut chung i an tonmi thil kha khua an va ruah lengmang tikah khan zeihmanh kha hmailei ah ruahchannak um lo tluk khin a vun tuah hna caah khan an lung a rawhmi kha si. I kan hawinu pakhat hna cu a hrut hnik bantuk khin a um. Cucu ka hei hal ve hna tikah zei ruangah dah hi tluk lawmmam hi thil hmete ruang hin hi tluk hin na um khawh tiah ka hal hna. I ka halmi hna cu zei an ka ti tiah cun Kannih cu a ti nihin i kan duhmi thil hi kan tuah khawh lo a si ahcun a dih ko kan kan nunnak hi a dih ko tiah an ti. Mah cucu ka hei ruah khawh vemi cu annih caah cun thih hnu pinlei kong zeihmanh ruahchan awk an ngei lo. An nun chung i an i tinhmi le an ruahmi an va phanh khawh lo tikah nun man ngei lo bantuk ah an i ruat. Cucaah cu bantuk hna cu a ruang cu zumhmi, bochanmi, khamh khotu ti i zumhmi kha an rak ngeih lo caah a si ko ti kha ka hmuh khawh. I cucaah ka hei chim duhmi cu a pakhatnak ah chim ka duhmi cu zumhnak aa tel lo ahcun ruahchannak hi ngeih khawh a si lo ti khi keimah ka hmuh ning a si. Cun a pahnihnak ah An pathum tein an vun langhter ṭhanmi nan tlangtar chung i a pathum te an langhter ṭhanmi cu zeidah si ti ahcun temhinnak kha a si. Cu temhinnak cu zumtu hna nih kan co chih dingmi a si ruahchannak hlan ah. Cu ruahchannak kan va phak hlan ah kan i ruahchanmi kan va phak hlan ah hin temhinnak cu kan ngeih hrimhrim a hau ti kha Baibal chung tampi ah kan hmuh khawhmi a si. I Rom dal riat caang riat in caang riatnak caang 11 ah kan hmuh kan hmuhmi le Peter cakuat pakhatnak dal khat caang 11 chungah khan a thi khomi pum a ngeimi kan sinak le Khrih temhinnak thawngin le Jesuh Khrih thawngin kannih cu nunnak pum a ngeimi kan sinak kha an rak chim. I cucaah temhinnak a um hmasa hnu lawngah sunparnak timi le lianngannak timi kan hmuh khawhnak zong kha an rak chimmi kan hmuh. Peter cakuat pakhatnak chung i kan vun rel tikah kannih hna kan zumhnak zong hi hneksak in a hauhnak le sui hmanh kha hneksak a hauhnak kha Peter cakuat chungah kan hmuh. Cu nih cun a langhtermi cu zeidah si kan ti a si ahcun zumtu hna Bawi Jesuh Khrih cu a ka khamhtu le ka Pathian a si ti i kan va zumh tiang lawng hmanh kha si loin cu kan zumh hnu ah zumtu tampi nih kan i ruahchan tawnmi cu thluachuahnak kha si deuh. Temhinnak hi aa tel theng lo. Temhinnak aa tel theng lo tikah temhinnak chung maw harnak pakhat khat chung i kan tlak tikah kan i hliphuak kho tawn lo. I cucaah cun cu zumhnak cu a zummi fek ti i a dir khomi kan si i cu bantuk zumhnak chung i a ummi hna caah cun temhinnak zong kha aa tel chih caah cu temhinnak cu kan tei awk a si ti kha chim duhmi cu a si. I cucaah atu ah hin Paul nih cakuat a hun ṭial i Korin chungah cu cakuat a hun ṭialmi chung i biahmaiṭhi te khi kei cu ka rel tawn i biahmaiṭhi chungah kan hmuh khawhmi cu Paul cu khi a va zummi le a thangchiatmi zong kha an um. Cun amah pumpak hrimhrim in thong a tla, tu le tu thong a tla. Amah dang ah cun a tuanbia kan hei theih tawnmi ah cun pafim mithiam a si i cu a fimnak le a thiamnak lawng hmanh kha si loin an bochan ngaimi pa pakhat a si i mithmai a ngei ngaimi si kan ti khawh. Mithmai a ngeimi mi pa pakhat kha cu sining vialte upat ṭihzah ngaimi vun sinak in kan hei chim ahcun bawi sinak in mi nih upat ngaimi sinak in zeihmanh lo ya ṭhu ngei ti lo minung i vun diar kha a har ngaimi si. Cu dirhmun tu cu Paul nih khan aa vun i thim tikah cu dirhmun ningzahnak zeihmanh um lo nawlngaihnak chungah um lio ko ah ningzahnak le fahnak temhinnak kha Paul a nunnak bakin aa chimmi a si ti kha amah nunnak in kan hmuh khawhmi a si. Cu bantukin a cawnpiaknak kong zongah dohdalhnak a tong i thongthlak voi tampi a tong i zumh lonak zong kha voi tampi a tong ti kha amah Paul nunnak hrimhrim ah kan hmuhmi kha a si. I cucaah Paul nih hin Korin Khrihfabu hna sinah thazaang a pek hna. Thazaang a pek hna tikah hin zumtu nan si ruangah soiselnak, hremnak a phunphun hi nan cungah a tlung ve ko lai. Sihmanhsehlaw hi thil hna cu caan tawite ca lawng an si ti kha a cakuat ah hin a rak chim lengmang mi kha a si. Caan tawite i atu ah hin kan har tiah kan ti lio caan a si i atu bantuk hi kan tong bal ti lai lo timi zong kha a chimmi an um. Tu bantuk tluk hin kan har bal ti lai lo ti a chimmi khan um. Zawtnak nih an vun kan tlunh i mi tampi pum ṭhennak kan tong cu mu. Pum ṭhennak, ngaihchiatnak, fahnak kan vun tong. Cu bantukin ral nih a vun kan den i kan inn chung cia hnangam loin kan um. Biakinn kan i pumh lio zongah kan hna ngam ti lo. Cu bantuk dirhmun chungah kan dir atu hi. Kan uknak le vawleicung zawtnak le fahnak nih an hun kan den tikah harnak chungah kan um. Asinain Jesuh Khrih thawngṭha ruangah hremnak kan ing rih lo. Cute cu kan philh lo ding kha ka duhmi a si. Kan inmi hremnak temhinnak kan timi khi Paul he va i tahchunh ahcun chim tlak khi a si lo. I kannih cu Lai kha kan va phan sawsawhmi khi si. Asinain a si le va si ko seh ka tuah lai timi chungah cun kan i tel rih lo tiah ka zumh. Pathian bia ruangah cun ka thih le thih ka nun le nun ti chungah cun harnak chungah cun kan i tel rih lo ti khi kei cu ka zumhnak a si. Atu ah mission rian kan ṭuan i cu mission rian zongah cun harnak tete cu an um pah. Hnahnawhnak tete zong cu a um pah ti khi kan theih tawnmi kha a si. ITBN i mission an rak ṭuannak zongah khan Pastor Simang khi a rak ṭuanmi a si i amah kha a inn kha lungte hna an rak cheh hei ti bantuk maw an ṭhawl hna an dawi hna ti cu a um pah. Asinain a tlangpi in Laimi Khrihfa chungah hin Pathian kan zumhnak ruang le amah min kan au le a thawngṭha kan phuan ruang ngaingai ah hin hremnak ngaingai le tuah hrimhrim hlah u ti khamhnak cu a um tuk rua lo ti ka ruat. Vailamtah an kan hrawhpiaknak le hei ti bantuk le a dangdang tete khi cu an va um ko lai nain a thawngṭha Khrih cu a ka khamhtu le ka bawi a si tiah na zumh ve awk a si ti cawnpiaknak ruangah cun kan Laimi tlang chungah hin cun cu bantuk cu kan tong tuk hraw lo ti khi keimah ka hmuh khawh tawk si. A dang a va um kho men nan cucu keimah hmuh khawh tawk a si i cucaah nihin ah ka hei chim duhmi cu vawleicung kan nunnak cio ah hin kanmah le kan nun kum rop cio in harnak timi cu kan ton ko lai. Harnak timi kan tonmi nak a ruang cu innchungkhar kha kan dawt cukmak mi hna nu le pa nih an kan kaltak, fanu fapa nih an hun kan kaltak tikah cucu a har lo tiah kan ti kho lo. Cucu harnak silole sunghnak zawtlaknak maw kan ton tikah cucu a har lo tiah kan ti kho lo. Kan nunnak chungah hin kha bantuk kanmah le kan sining cio in kan tonmi tete harnak ruangah Pathian a philhmi kan si lo ding kha a biapi ngaimi cu a si. Mi cheukhat nih cun thih ding ah kan sian bak lomi an thih tikah khin biakinn ah phan kho to ti lomi kan um. Cucu thawngṭha ruangah si lo mu. Thawngṭha ruangah harnak kha a si rih lo. Kanmah nih kan tonmi fahnak kan ti lai maw? Ṭhennak nih fahnak maw? Sunghnak nih fahnak maw? Vawlei kan nunnak ca i taksa ca i kan herhmi fahnak ruangah khin Bawipa hnulei a chitmi kan um ṭheo. Cucu zumtu kan nunnak i temhinnak timi he cun tahchunh ding khi a si hnga lo ti khi ka chim duhmi cu a si. I cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha dal 16 cang 30 le cang thum chungah khan keimah hin nan i pehtlaihnak ruangah hin harnak nan ing kho ko ti kha a rak chim cia. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti i cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih kan zumhnak ruangah hin harnak nan ing lai tiah a kan ti. Asinain lamkaltu hna an nunnak le Paul te hna an nunnak kan zoh tikah Pathian thawngṭha kha an dirpi i an zumh i cu an zumhnak ruangah cun hremnak, tuknak, thongthlaknak an rak ing ko na tein cu chungin Pathian nih a umpinak hna le biachim awk a pek hna lainak kong tiang kha Bawi Jesuh nih a rak chim cang. Cucaah harnak chung i nan um tik zongah hin ṭih hlah u ti kha Bawi Jesuh nih a cahmi hna kha a si. I cucaah nihin ni ah zumtu nu le pa u le nau hna, hi vawlei kan nunnak chungah hin Pathian kha kan zumh taktak ko a si ahcun kanmah pum pumsa temhinnak le Khrih thawngṭha i temhinnak tiang hmanh kha a va ing ngamtu ding kha kan si ti kha a pahnihnak ah langhter ka duhmi a si. Cun a pathumnak ah vun langhter ka duh ṭhanmi cu zeidah a si ti cun Korin cakuat chungah khan kan vun hmuh khawh ṭhanmi cu ruahchannak timi te kha a si. Pathum tein vun chim ka duhmi a si i ruahchannak cu ruahchannak cu atu i tlang kan i tarmi te kha a si. Jesuh Khrih cu kan ruahchannak, Bawipa Jesuh cu kan ruahchannak tiah kan vun ti tikah cu zumhnak temhinnak aa vun i tel lo i ruahchannak pi lawng kan cuanh sual a si ahcun kan i ruahchannak kha kan a kan nganh te tikah ta ti khi ka ruat ngaite. Kan i ruahchannak kha a va nganh khomi kan si ko. I cucaah Rom 8:24 chungah ruahchannak in khamh kan si a ti. Ruahchannak in khamh kan si a ti i cu ruahchannak cu mit in hmuh khawh lomi a si a ti. Mit in kan hmu kho lo. Cun 8:21nak zawn ah khan nan tlangtar i a cung deuh ah khan cu ruahchannak cu zeidah a si tiah nikhatkhat cu sermi thil vialte hi thutnak sal sinak in luatter an si lai. Pathian fale hna kha an i hrawm lai. Thutnak sal sinak chungin luatter an si lai i Pathian fale hna sinak kha an i hrawm lai tiah a ti i hi zawn ah hin ka vun langhter duhmi cu zeidah si tiah cun cu ruahchannak kan timi cu zeidah a si tiah Paul nih a phi a hun chuahmi te khi a um tiah ka ruat te. Cucaah kan i ruahchanmi hi nihin ni kan nunnak ca lawng hi a si hrimhrim lo i a bik in Paul nih a chimmi cu kan i ruahchan lomi thlennak, kan i cu ruahchannak cu i thlennak kha a va sawh lengmang ti kha kan hmuh khawhmi a si. I cucaah a thu khomi cu zeidah si ti cun nihin vawlei kan nunnak kan pumsa vawlei kan nunnak hi an si ko. Cucaah thu kho ti lomi Pathian fa sinak i hrawmnak kan timi cu kan va thih hnu pinlei tiang khi va chim duhmi Paul nih a chimmi hi a si ṭheo lai tiah ka zumh. I cucaah cu ruahchannak cu Paul nih fakpi in a rak chim ve tikah ruahchannak temhinnak kha kan in khawh i ruahchannak kan i ruahchan taktakmi Pathian fa sinak kan i ruahchan taktakmi nu Pathian nunnak kan i vai hrawm taktak hnga ding tiang kan phanh khawhnak hnga ding caah hin Paul nih hin nan lung ṭhawng u. Kan inmi harnak cu caan tawite chung lawng a si ti i Khrihfabu hna thazaang a rak pekmi hna kha a si tiin kan hmuh khawh. I cucaah ni thaizing caan ah hin vun chim ka duhmi cu cu ruahchannak chungah cun a vun chim ṭhanmi Kuanhnih Korin pali chung i kan vun hmuhmi zungzal sunparnak zong kha Paul nih a vun langhtermi kha a si. I cucaah Lawmhnak, hnangamnak, daihnak kan timi hna hi cu ruahchannak nih cun kan nun chung hrim ah khan a kan ngeihter chih ding kha a chim duhmi a si ko ti khi keimah ka zumhnak cu a si. I cucaah Korin kuat khat Korin dal 15 cang 14 chungah Khrih nih a kan pekmi ruahchannak cu nihin ni kan nun cha lawng chung ca lawng a si ahcun zaangfah awk a tlak bik hi kanmah kan si hnga tiah a ti. I cucaah ni thaizing caan ah hin ka vun chim duh taktakmi cu naa ruahchan zeidah naa ruahchan ti kha naa fiang ma ti khi vun i hal ka duh ngaite. Zeidah kan i ruahchan? Zumtu kan sinak hin zeidah kan i ruahchan? Kan nun chung i Pathian thluachuah va hmuhnak ding maw asilole kan pek khawh deuh ahcun thluachuah kan hmuh lai ti hna va i ruahchannak maw asiloah kan i ruahchannak cu hi vawlei nunnak ca tiang lawng kha kan va siter hnga. Cu bantuk ruahchannak cu minung nunnak hin a um ṭheo tawn. I cucaah zumtu hna nih kan i ruahchanmi cu hi vawlei nunnak ca tiang lawng hi a si lo i kannih kan i ruahchannak cu a zungzal in aa thleng ti lomi ruahchannak kha a si ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi kan hmuh khawhmi a si. I cucaah zumtu nu le pa u le nau hna, kei hi pastor ka ṭuannak chungah hin Pathian nih a ka umpi ti hi ka zumh. Cucu zumtu vialte nih cun nan zumh cio lai tiah ka ruah. Pathian nih a kan umpi tiah kan zumh i harnak zong voi tampi ka tong ve. Khuaruahharnak chung zongah ka um ve, ngaihchiatnak chung zongah ka um ve. Sihmanhsehlaw ka nu hi thonghnih kum 19 khan rak ka thih tak i mah lio ah cun a thih hlan ah hin ka ruah pengmi cu ka nu hi hei thi sehlaw zeitindah ka in lai timi khi kaa ruah cia. Ka ruah i ka hei ruah ve lengmang tikah khin thihnak nih a pekmi fahnak kha kan hngalh cio. Zeicahti cun hmanung bik ral kan teimi cu thihnak a si caah thihnak ṭheo khan ka vun tahchunhmi kha a si i cucu ka ruahchannak ka nu cu vawlei ah hin a nung zungzal ding a si lo ti kha fiang tein ka hngalh. Cucaah ni khatkhat cu a ka kaltak lai ti kha ka hngalh. Cu bantukin ka u ka nau fa ka dawtmi hna le a ka daw vemi ka caah ka pawng te ah a um i ka zeizong te ka rian fial ka khai cun ka herhmi paoh a ka tuahpiaktu ka fale hna pakhat khat hi vun ka thihtak hna sehlaw ti te hna khi ka ruah tikah minung sinak cun a hal lai ning khi ka hei hmuh cia. Sihmanhsehlaw khel khat lei in Pathian zumtu kan sinak in ka vun cuanh ṭhan lengmang tikah khin vawlei ah hin a hmun zungzal ding thil a um lo tiah Paul ṭhiṭhiam nih a chim. Cu ve bantuk ṭhimṭhim kan zeizong te hi a an rawk kho i kan ton cang. Thantlang ah inn tampi a ciam a man dih i cucu lettuih bakin kan tonmi kha a si. I cucaah cun hi vawlei nunnak kong hi ruah lengmang tikah hin zumtu rak si hlah usilaw mi vanchia taktak khi kan si hnga vawlei cung kan nun hi vawlei cung i kan rak chuah hmanh khi vai vanchia taktak i aa chia ding khi kan si hnga. Sihmanhsehlaw Khrih a zumtu kan si caah cu zumtu hna nih cun kan ruahchanmi cu zeidah si tiah cun hi vawlei nunnak sunparnak le lianngannak le i nuamhnak lawngte kha an si lo ti kha kan hngalh ciami a si. Cu kan hngalh ciami chung i hngal ko bu i tuah khawh lo tu kha a poimi cu a si. I cucaah Jeim nih a timi cu zumhnak cu tuahnak a um lo ahcun tiah a vun timi te kha a langhtermi kha a si. I cucaah cu kan zumhnak thawngin Pathian cu ka zeizong te ṭuanvo a la khotu a si ti kha kan zumh tikah cu kan zumhnak thawng cun in khawhnak tuar khawhnak kan ngei i cu kan zumhnak thawng cun Pathian nih a kan kamhmi hmun ka phan hrimhrim lai i amah Pathian a fa ka si lai ti kha kan i ruahchan. Cucaah vawleicung kan nunnak hi har ko hmanh seh, kannih cu zungzal nunnak aa ruahchanmi kan sinak kha kanmah le kanmah te kha i theihter ṭhan lengmang, rimai i pek ṭhan lengmang khi kan hau ko ti zong kha na thaizing caan ah hin vun langhter ka duhmi cu a si. Cucaah zumtu kannih vialte zong kan chan kan caan zei bantukin a um ko le harnak nih kan hnulei in kan dawi cuahmah lio zong ah hin kan hna ngam awk si ko ti hi kei cu ka chim duhmi si. Kan hna ngam awk a si ko phang tuk le phang tuk le ther tuk le a si sual lai ti phan i khuazakip i vah le veih le veinak khin Pathian nih kan nunnak hi ṭuanvo a lak khawh ti i hnangam ti i nun khi vawleicung kan nun ah a sunglawi bik si tiah ka zumh. Sorry. Cucaah cun zumtu pakhat kan i ruahchanmi cu vawlei kan nun chungah Pathian kan zumhnak thawngin hnangam nun ngeih, nun daihnak ngeih. Atu ah hin kannih khi bawlung kun thlang te khin ka umnak si ko quarter ah. Kan pawng khi palek sakhan si. Sakhan si tikah khin caan ah cun kan umnak khi khi HBA compound Yithing area kan ti em ah cucu ah cun mah khi thingkung lawng te si. A caan ah cun meithal kha a puak tawn i ma khi ka ko khin puak seh la a lo a caan ah khin cun. Asinain ka hei ruah ṭhanmi pakhat cu nan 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 tli lai lo nan zaam lai lo te an ka ti tawn. Ka ti tawnmi cu thihnak nunnak timi cu kanmah nih khi zaamtak khawh zong a si lo. I cucaah cun Pathian kut si ko seh ka ti zungzal. Ka hei chim duhmi cu ka hna a ngam ko. Zei thil paoh khi ka cungah va tlung ko seh law ka ca hin phan awk ka ngei lo ti tluk khin kei cu ka hei um ko. Ka hei chim duhmi cu ka nunnak hmailei ca ka ruah tik zongah khin ka nunnak chungah hin phanmi ka ngei tuk lo. I khi kan hnulei in nausan ṭinmi thil zong zeihmanh ka ngei lem lo. I zalong te khin ka hei nung i mah cucu zumtu kan sinak ah cun a nuam bik ka si tiah khin ka hei ruah. I vawlei hin caan saupi kan nung hna lai lo. Cucaah vawlei thilrit khi i phorh peng si loin thil zaang tein zumtu kan sinak ah kar hlang hna usih. Cun kan temh kan inmi hna zong hi fak tuk in kan nunnak le kan zumhnak a kan hrawhtertu siter hlah usih. Cu nih cun kan i ruahchannak kha a kan phanhpi lai. Jesuh Khrih kan ruahchannak taktak cu kan va tlinh khawh lai timi kha na thaizing caan ah hin nan sinah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak caah a ṭhami nih khat um si cun Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Lawm.